Laban. Kaya naman, sunod. Okay, go in. No. Papasok. You go in. Pasok ka dyan sa loob. Yan. Yan. Okay, go in. This one. Yes. Na, mukhang mananalo lalaki. Pasok ka anak sa loob. Pasok ka dyan. Yan. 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 Okay. Go. Bilang mo rin, bilang mo. Bilis. Hey, that's so far away. Here. Huwag masyado malapit yung layo. Huwag masyadong malayo. Dikit nyo, yan. Yan. Panalo na ang lalaki. One more. Isa pa. Go in first. Pasok ka muna sa loob. Yan. Oh. Ngayon, dikit huwag masyadong malayo. Dikit. Yan. The boys. The boys win.